Masih di dalam fasal tafsir dalam Mukhtasar Sahihul Bukhari. Peranan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam dalam menafsirkan Al-Qur'anul Karim. Kami turunkan kepada engkau kitaban litubayyina linnas, litubayyina untuk kamu jelaskan, ya, untuk kamu tafsirkan. Maka terdapat beberapa ayat yang ditafsirkan oleh baginda Rasulullah dan sebahagian besar tidak ditafsirkan disebabkan oleh kerana dua sebab. Yang pertama, sahabat sudah memahaminya. Yang kedua, dibiarkan oleh Nabi supaya generasi akan datang menggali kembali makna-makna Al-Quran untuk dijelaskan kepada masyarakat secara umum. Dengan demikian, tidak banyak hadis-hadis yang terkait dengan tafsir secara langsung. Di antaranya hadis-hadis yang menceritakan tentang tafsir dalam ayat-ayat Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaikum 'adaban min fawqikum." Katakan wahai Rasulullah Muhammad, dialah Allah yang maha berkuasa untuk menghantarkan kepada kamu azab daripada atas, yakni daripada langit. Baik itu hujan batu, baik itu teriakan, apa saja bentuk azab yang turun, baik itu angin, seperti berlaku kepada umat Nabi Saleh, kepada umat Nabi Hud, kemudian yang keluar daripada bumi, seperti turunnya hujan dan juga keluarnya air daripada bawah kepada umat Nabi Nuh, yarhamukallah. Semua itu bahagian daripada azab-azab yang turun daripada langit. Dan ini dikatakan namanya azabul isti'sal. Azabul isti'sal maknanya azab yang kalau turun semua binasa. Semua akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadzabat 'adun fakaifa kana 'adzabi wa nudhur inna arsalna 'alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlim munqa'ir. Yani semuanya dibinasakan habis. 8 hari, 8 malam angin begitu dahsyat, lebih dahsyat daripada Los Angeles punya. Itu belum apa-apa lagi itu. Dibandingkan dahsyatnya angin yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat kepada kaum 'Ad, umatnya Nabi Hud. Mereka kufur kepada Allah dan mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kaum Samud dihantarkan suara yang dahsyat. Narsal 'alaihim sayhatan wahidatan fakanu kahashimil muhtadhir. Dihantarkan satu suara, khalas. Pekak, bukan pekak lagi, pecah mereka punya gendang telinga. Hancur semua. Hadza adab, dikatakan adab isti'sal. Bila datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang seperti itu, semua dibinasakan. Hadza yang pertama, untuk menurunkan adab daripada atas. Allah berkuasa. Allah berkuasa. Ketika baginda Rasulullah membacakan ayat ini, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk menurunkan adab daripada atas, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'udzu biwajhik, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada adab yang menimpa umatku yang turun daripada atas." Maka Allah Subhanahu wa taala terima doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, tidak akan berlaku adab isti'sal, adab yang menghancurkan seluruh umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang menghancurkan secara keseluruhan seperti berlaku kepada kaum 'Ad dan juga kepada kaum Samud. Dan itu disebabkan oleh karena doa Nabi yang mustajab. Mustajabnya doa Nabi ini dengan tidak dibinasakan umat Nabi ini secara menyeluruh adalah memberi peluang dua. Satu, banyaknya umat Nabi Muhammad SAW kalau dibinasakan hancur. Macam umat umat Nabi Nuh alaihissalam. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, hancurkan semua ini. Mereka hanya melahirkan orang-orang yang kufur. Allah, habiskan semua, jangan tinggalkan. Walihada masa turunnya adab kepada umat Nabi Nuh, tak ada siapa lagi yang hidup kecuali yang ada dalam bahtera Nabi Nuh. Semua dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala atas permintaan Nabi Nuh yang dikabulkan oleh Allah. Tapi baginda Rasulullah justru berlindung kepada Allah daripada adab tersebut, agar supaya umatnya banyak
dan agar supaya diberi peluang kepada generasi yang akan datang boleh beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah madahir atau madhar min madahir ar-rahmah, tanda hebatnya luasnya rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau didatangi oleh malaikat penjaga gunung ketika balik daripada Taif. Yang dilempar itu kan. Malaikat gunung datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata, kita adalah malaikat penjaga gunung. Diperintahkan oleh Allah untuk datang kepada engkau meminta izin agar supaya ini gunung nak dicabut. Macam pernah gunung ini diangkat oleh malaikat, diletakkan di atas kaum Bani Israel, orang-orang Yahudi. Gunung Tur diambil, letakkan di kepalanya. Kalau kufur, dijatuhkan sekali. Halas. So, mereka lihat toleh begini di atas gunung. Dekat. Faham tuh? Walihada kalau sebahagian ibadahnya orang-orang Yahudi bila meletakkan kakinya, katanya miring. Sebab dahulu ketika diperintahkan untuk sujud miring sebab matanya ingin tengok itu gunung. Akan jatuh atau tidak. Dahsyatnya waktu itu Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat untuk angkat gunung tersebut. Dua malaikat ini ditugaskan oleh Allah datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku diperintahkan untuk menuruti perintah engkau. Kalau engkau izinkan aku ambil ini dua gunung, aku jatuhkan kepada kaum Taif. Allah, satu gunung sudah cukup lah. Dua gunung supaya tak ada tersisa. Kata baginda Rasulullah, tidak. Saya masih mengharap yang masih ada dalam sulbi mereka, keturunan mereka yang akan datang itu beriman kepada saya. Yang dipikirkan itu bukan hanya yang hidup sekarang, yang sekarang kalau tak beriman, nasib mereka lah. Tapi masih mengharap mungkin anak keturunannya boleh beriman. Rahmat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inni arju min aslabihim, saya mengharapkan yang masih ada dalam sulbi-sulbi mereka yang boleh beriman kepada agamaku ini. Demikian sikap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas umatnya. Ketika membaca ayat ini, mengingat turunnya adab, mengingat Allah berkuasa menurunkan adab seperti mana sudah berlaku pada umat-umat yang terdahulu, baginda Rasulullah berdoa kepada Allah, ya Allah jangan engkau turunkan adab seperti ini kepada umatku daripada atas. Ibrah yang perlu kita ambil di sini adalah at-tajawub fi qiraatil Quran. At-tajawub fi qiraatil Quran, kita ini berinteraksi. Ketika baca Al-Quranul Karim, kita berkomunikasi, kita berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada katakan kalau barang siapa yang ingin berbicara kepada Allah, maka masuk dalam sembahyang. Dia hanya berbicara kepada Allah taala. Tapi barang siapa yang ingin diajak berbicara oleh Allah, maka baca Quran. Sebab ini ada firman Allah berbicara kepada kita yang baca. Kita membaca Al-Quranul Karim, Allah berbicara kepada kita. Kalau Allah tanya, kita kena jawab. Kalau Allah suruh, ya kita kena ikut. Walihada kenapa kita dalam Al-Quranul Karim, kalau kita baca surat Iqra, wasjud waqtarib, kita pergi sujud. Kita kan sembahyang, dalam sembahyang kita berdiri baca Quran. Ya kan, selepas berdiri kita patut pergi rukuk. Tapi kalau baca ayat wasjud waqtarib atau surat An-Najm yang ada dalam Quran ada 14 tempat untuk kita sujud tilawah. Walaupun kita dalam keadaan berdiri, kita diperintahkan untuk sujud. Apa sebab? Allah suruh. Orang membaca alaihissallahu bi ahkamil hakimin, maka kita jawab bala mana dzalika minasy syahidin. Setiap ada soalan dari Allah Subhanahu wa taala, a ilahun ma'allah, adakah Tuhan selain Allah? Kita jawab la ilaha illallah. Alaysa dzalika biqadirin ala ay yuhyiyal mauta, bukankah Allah Maha mampu untuk menghidupkan makhluk yang sudah mati? Bala innaka ala kulli syai'in qadir. So kita ada interaksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis dinyatakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak membaca Al-Qur'anul Karim dan pada bacaan ayat itu membaca mengenai azab, melainkan baginda berhenti dan berlindung kepada Allah daripada azab. Bila membaca ayat bercerita tentang nikmat, Nabi berhenti dan meminta kepada Allah agar supaya diberi nikmat tersebut. Jadi berinteraksi ketika membaca Al-Qur'anul Karim. Olehada kita kenapa kalau membaca Al-Qur'anul Karim diperintahkan kita fokus dan khusyuk dan paham. Jangan sampai kita disibukkan membaca Al-Quran dengan hal-hal yang lainnya. Faham dong? Hada berkenaan dengan yang pertama.
Dialah Allah yang mampu menurunkan azab daripada atas. Kemudian Nabi mengatakan, a'udzu biwajhik. Kemudian, au min tahti arjulikum. Allah juga berkuasa untuk menurunkan azab daripada bawah kaki kamu. Seperti berlaku kepada umat-umat yang dibelah bumi, kemudian ditelan bumi. Qarun dan umat-umat yang lainnya yang tidak diperincikan bila hal itu terjadi, tapi ada. Wa minhum man khasafna bihil ardh. Di antara mereka umat-umat yang terdahulu ada yang kami hukum dengan ditelan oleh bumi. Ada satu sejarah yang diceritakan dahulu tentang seorang itu ingin mencabar Nabi di zamannya, yang Nabi itu menceritakan tentang nikmat-nikmat surga. Katanya nikmat surga ini dibuat rumah-rumah dibuat daripada emas, daripada permata, alhasil indah. Maka raja yang berkuasa itu waktu itu ingin mencabar. Kalau saya pun juga boleh buat bandar terbuat daripada emas, katanya begitu. Faham tuh? Bukan City of Angel, bukan. Faham tuh? Dibikin itu hampir ratusan tahun, dikumpulkan segala kekayaan, harta benda daripada emas untuk bikin bandar. Bukan bikin perhiasan, bikin bandar. Hari peresmian Allah Subhanahu wa taala buka itu emasnya dengan orangnya sekali tenggelamkan, ditelan oleh bumi. Dia cabar kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahu Aqdar. Allah lebih berkuasa daripada sesiapa yang berkuasa. Fahim dong? Dan dengan demikian ketika Nabi membaca adanya ayat menceritakan Allah Maha berkuasa untuk mengadab dengan dibelah bumi daripada bawah, maka Nabi bersabda, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada adab seperti ini untuk umatku. Maka diterima juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku kabulkan juga permintaanmu. yakni tidak akan ada adab yang turun kepada umat Nabi yang membinasakan seluruh umat Nabi. Adab itu daripada bawah, daripada tanah. Ada yang kedua. Yang ketiga, aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Atau Allah juga berkuasa untuk menghukum adab kepada satu umat dengan adanya perpecahan antara mereka. Dengan adanya perbalahan antara mereka. Nabi pun berdoa, ya Allah janganlah engkau hukum kepada umatku dengan yang sedemikian. Allah memberitahukan ini yang akan terjadi kepada umatmu. Jadi pada bahagian yang ketiga diminta oleh Nabi untuk dilindungi umatnya daripada adab perselisihan. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan ini akan terjadi. Maksudnya sudah dicatat dalam Lauhil Mahfuz, yang akan berlaku kepada umat ini adalah perpecahan antara mereka. Perpecahan antara mereka. Jadi yang ada pada umat Islam ini kelemahannya bukan karena musuh lebih kuat daripada kita, bukan. Tapi karena kita berpecah. Karena kita berselisih. Kita apa yang tak berselisih? Ayo. Nah, dalam segala aspek kita berselisih. Perselisihan, kalau perselisihan itu dalam keanekaragaman pendapat, itu perkara yang wajar. Tapi perselisihan yang menimbulkan permusuhan dan pergaduhan. Berselisih madhab saling berbunuh, ada antara kita. Berselisih antara bangsa, latar belakang bangsa yang berbeza, sampai pecah putus silaturahim, ada berlaku di antara kita. Di dalam kelompok, parti politik, kita berpecah sesama kita. Kan? Tuhannya sama, nabinya sama, kitabnya sama, madhabnya pun sama, tapi berbeza juga. Bukan perbezaan ini, perbezaan yang saling perbezaan yang tidak sehat, lebih kurang macam itulah. Walau bagaimanapun permintaan Nabi ini itu seperti ini, perpecahan yang terjadi di kalangan umatnya itu adalah lebih ringan daripada perpecahan atau daripada musibah yang menimpa kepada umat ini bila musuhnya daripada orang luar. Bila musuhnya daripada orang luar maksudnya bukan daripada umat Islam. Di antara doa Nabi SAW mengatakan kepada Allah, ya Allah janganlah engkau jadikan musuh kepada umatku daripada kalangan orang bukan Islam. Karena kalau musuh utamanya orang bukan Islam, lebih dahsyat kepada umat Islam. Oleh sebab itu yang berlaku di kalangan umat Islam, musuh
akan gunakan orang Islam untuk bermusuh sesama orang Islam. Tapi kalau mereka bermusuh langsung, perbuatan mereka lebih kejam daripada apa yang dilakukan oleh orang Islam terhadap orang Islam. Ada permintaan yang diminta oleh Nabi SAW. Maka karena itu satu ketetapan, Nabi mengatakan hada ahwan atau hada aisar. Ini lebih ringan daripada yang lainnya. Yang lainnya apa? Bala turun daripada langit dan juga daripada bumi. Kenapa perpecahan lebih ringan? Karena dalam perpecahan ada ruang untuk bersatu. Tapi kalau sudah turun adab membinasakan, tak sempat nak taubat pun tak sempat. Sebab bala sudah turun. Walihada dikatakan oleh baginda Rasulullah, hada ahwan atau hada aisar. Hada walihada fil hadis dikatakan sataftariqu ummati ila 73 firqah. Umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Semua berada dalam neraka kecuali satu. Apa yang satu itu? Ma'ana alaihi wa ashabi. Yang ikut jalan saya dan jalan sahabat-sahabat saya. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam.